ndara kwanera mangane chipara sa mangane chinyagitari system moimo iguga abegete nerio ku manage inventory una marioga gocha KTRH una kogendese sub county ne dispensary insari system weye na bekumanya nga panado ekarenya bioto panado ekarikiaruta dispensary ya elire umanya gari automomenta ekara marioga aelira ya insulin ya bantu esukari anye level 6 na bakumanya elire na atikobori munyagitari otenerete siwe ringa marioga na erete erenko manyare elinde wagisa mariogo acha bantu baito barwarigo lakini boni go mugende nyagitari Jones B mariogo takorete mariogo tayo igo egento gaba nago kora no guchiasa na akiri yabagusi esengenjo abwatu mukungu musongo na ndarwete Nairobi amanyete ngabagusi na bariri igo abagusi ba minto kiatari no muntu uyu nso asa mangane chibara igaria angaine president yakaro yachite muigweta bagusi kabisa gaba ko mwashimigo soro kaka mutebi ngono karati kama ngana mange ngombe yachira omonyene nse ochira musabe chibesa musabe chi project aba MC bali to atende to 20 people bali batu gwakise na bachumbe mbasa bete chipara ndire president yato rangrete paka Kakamega leadership ya Kisi 20 tokamwa chipara buno tete korosia maje chinyagitari chikansa center kiregento ebina bitu ari komunyoringe bintu birendo monene to akwana toe gaba na yate na gateba nga Mr President Kisi county na Rosiri chipara kilomita 200 uburi muto tabu atipara yani tokakunde kama metu jinsi tuare kumusaba atoe agateba Rosiri abwa satara gaba na tararo sinone kilomita yamo epache tieri tu aitetie twamweteri mutinyo sita yarenge angeta 13 billion kibyasa ye kibara nchi yarenga oro twabegete 700 million yokoro kibara kuru start 9 ye kimugute tukuna gukwana na ande nero rangeretie aba assistant chief GDC akarangeria batureti kire esabukant yani kire esablocation ekachoranga mukore pare mukore gitaje kemukore lakini esense mo kibara aba 90 nini mweka mwabegete 700 million esengento yagusi kibara kiri chimbe 7 million ye kikuru twakamweteti mutinyo sita tana gokora procurement tana ko kokora para none yemo agacha agatebanga kibara chonsi bigusi yengi makire sub-county kire district monto yo makore na kiki muko igutwari gigukana abaturi ga ngatiga ba contract baito banyore bakore bono kibara ekyo mwiso ndachironjeti alonji okoronji no korete kira gitakia ngwaruriu okore banderega pare itira rosu none yemo umanyire gotorete supplementary asi 700 million chiri urusiri 300 million aresibe asiri mu abege taba 9700 na kitoko muburi otebanga ngomurwani tore ni gasi yito no basite na reyo igo 300 million yaruse titarato tebia sa chirete igo pare ndete iyo se gabana bunaso ete budget ya etwa mwetereti yo mwaka oyo 2023 2024 tarakora kinde essence mo yepara none yamo toko mutebanga chipare chichinde aetia ekyo gokora sub county ngima njiri chitigarite atara procure toko musabanga ekiagere chirende ntwa muti kiagera arumu amiriri arumu mwinu tokamutiga kagenda nacho chindi chiatigara toko musabanga ainyore kiagera devolution ye yachite spirit ya devolution nga neri kero muntu participate abangi nabanyore nsemo yabo vichana binyore nabare mafu ali se ground kero muntu nere aigwe obwansu bwa mangana devolution toko musabanga chipare chiga ae aba contract abaroko nabangi na nabarubu amaisa abo buno bogima bwa kongirega bayenyorere toko muburi buna toko buriga ototabenga ngomurwani turi nturi kurwana ntugasi yito oversight na gukwanira abana inki bari batotomete bari atebeti bagakora public participation insari bakabeke ibintu byabo ayinaro tugusaba esengencho buna mono muroje mangana yatana ko bakisi county kuru yagachite myaka eri 13 arenge ngwayo mwako ngwaya akabangira ibintu byaya karoko motebyo igwa oyo tari kuigwa na gyakogera mu maima chire tonya dota chire deputy ya chire na igoronye muri agwe ya county secretary na sign tio chire omo minister ndemo nagenda aba MC etari abatuka turega ntu agenda bono ntumanyete gabana rindi twamutigirana na mokaya barani ya serikali lakini tari mbiya mona abantu baminto bagusi